Tuhan Dibata Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man bandu, o Tuhan, i bas penemani kegeluhen kami, seh pe enggo kami das terkundul i bas ingan enda, ala kerina kurang kami. Bage pe Tuhan, si bersih nari ate kami megiken kata-katandu, kami si erdahin erkelangken liturgis ras pengkhotbah Bapa, gelah katandu enda Tuhan, banci pe kari ibegikenna alu kena ras payo guna iangkai kami. Man sebab bagin kerina i bas wari enda Tuhan, Kam si campur tangan kerina i bas pendahin kami, gelah enda pe Tuhan, bakti kami enda banci pe ilakoken kami alu badia. Bujur Bapa, reh kami man bandu, arah AnakNdu Jesus Kristus, penebus dosa manusia. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Senina ras turang, wari enda bengket me kita ku bas Minggu KAKR. Arah minggu enda kita idilo, segelah ngidah kerna dahin ras tanggung jawabta guna reh paguhna kiniteken anak-anakta. Anak-anak e me palas gereja si arus iperdiateken menaken kitik-kitik nari. Mari dage sibengketi kebaktinta enda, guna ngidah sura-sura Dibata nandangi anakta bage pe man banta. Mari sipuji Tuhan ibabai organis ras song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si erdiate nandangi keperlun orang tua bage pe anak-anak, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup kita guna nandai ras meteh tanggung jawabta nandangi anak-anak. Perkuah ate ras dame si rehna idur Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berekenlah ajar man anakndu, maka megah dingen malem atendu ibahanna. Kuan-kuanen 29 ayat 17. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 424, ipandu pemusik ras song leaderta. Perpulungen kundul. Pujin kerna perbahanen Dibata. Keleng ate Dibata si tetap ngarak-ngarak kegeluhen manusia i bas bertin nari seh ku sipatna. Dibata mereken anak-anak ku tengah-tengah jabunta guna dalanta naksiken ras ncidahken keleng ate Dibata. Mari sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 414, ipandu pemusik ras song leaderta. Kinata kegeluhen i bas jabu. Adi siperdiateken ku bas kegeluhenta, mawen-mawen la sigejap maka kegeluhenta Dibata kap empuna ras keleng atena si mpehaga kita. Anak-anak e pemere Dibata kap. Anak-anakta me kap gereja si genduari bage pe pagin. Mari sipindo pergegeh man Tuhan arah ende-endenta nomor 124, ipandu pemusik ras song leaderta. Perpulungen tedis. Kata pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta. Tapi kam tetaplah ndalanken kebenaren si rehna i bas Dibata nari, si enggo iajarken man bandu, dingen enggo tuhu-tuhu kam tek. Ietehndu kap ise nai si ngajari kam, janah ingetndu pe maka kitik-kitikndu nari enggo ietehndu kerna Pustaka Si Badia, si ngasup mereken kepentaren man bandu, e me si mabai kam ku keselamaten arah kiniteken man Kristus Jesus. 2 Timotius 3 ayat 14 seh 15. Mari sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 264, ipandu pemusik ras song leaderta. Perpulungen kundul. Seh me kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, bagi enggo iaturken gerejanta, ibuat i bas Jesaya 49 ayat 17 seh 2, ayat 14 seh 17, enda siogeken alu responsoria. Jesaya 49 ayat 14 seh 17. Pustaka Si Badia si baba kami, halamen 989. Bagenda kata Tuhan, Jerusalem ipanteki ka me mulihi. Tapi ngerana kalak Jerusalem, "Tuhan enggo nadingken kita, enggo ilupakenNa kita." O Jerusalem, la ndigan pe kam Kulupaken, sabap i bas tapak-tapak tanKu gelarndu enggo Kusuratken. Pedas me erpalas manteki kam mulihi, o Jerusalem, janah lawes me kerina kalak si enggo ncidahken kam. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Guna kita ngaloken kerna Kata Dibata, ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, terpuji dingen termulia gelarNdu, o Bapa, si mada pertibi enda. I ja enggo ibereken Tuhan man kami kiniulin, guna ndalani kegeluhen kami. Bage ka pe ate kami ndengkehken kerna KataNdu, si mereken gegeh pengarapen man kami guna ndalani wari-wari si iberekenNdu man kami. Sampati serayanNdu i bas nuriken kerna KataNdu. Pemeteh si rehna i bas Surga nari engkuasai ia dingen engkuasai kami kerina, guna kami ngasup ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. Ngerana dage Kam Tuhan man kami kerina, sabap kami enggo sikap guna megiken KataNdu. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, i bas paksa enda Kata Dibata si jadi perenungen man banta, e me kap ibuat i bas kitab Injil Matius. Injil Matius bindu 19, ibenaken ayat 13 seh ku ayat 15. Alu tunggal ogeken kami bagenda nina Kata Dibata. Jesus masu-masu danak-danak. Jenari reh piga-piga kalak maba danak-danak man Jesus. Atena gelah ipasu-pasu dingen itotoken Jesus danak-danak e. Tapi iambati ajar-ajar Jesus kalak e. E maka nina Jesus man ajar-ajarNa, "Pelepaslah danak-danak e reh ndahi Aku, ola ambati ia, sabap man kalak si bagi enda kap Kinirajan Surga. Ipasu-pasu Jesus danak-danak e kerina, jenari lawes Ia i bas ingan e nari. Seh jenda kerna pengogen i bas renungenta. Salom man banta kerina. Kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, i bas wari sendah enda, Kata Dibata si jadi bahan perenungen alu tema si seh man banta e me kap, Jesus masu-masu danak-danak. Yesus memberkati anak-anak, bas bahasa Indonesiana. I bas minggu KAKR enda, tersena dingen tersinget man banta maka i bas gereja kepeken lit sada kategorial KAKR. Rudang-rudang gereja, kebanggaan gereja, kebanggaan keluarga, ras kebanggaan bangsa ras negara. Jadi, i bas paksa enda, ipersingeti kita lebe selaku gereja, selaku keluarga, kuga banci kita mabai anak-anak si nguda, khususna kategorial KAKR enda, semakin bertumbuh i bas kinitekenna man Tuhan. Jadi, kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, i bas kita nggejapken kuga Dibata engkelengi kita, ras kepeken meherga akap Tuhan danak-danak. Meherga iakap Tuhan danak-danak. E maka situhuna kekelengen ni Tuhan i bas Pustaka Si Badia Alkitab Bahasa Indonesia, lit 1608 kali, 1168 kali tersurat ntah pe tertulis ayat mengenai danak-danak atau pe anak-anak. Jadi ertina dah kam Alkitab sangat menghargai potensi anak, uga kin anak salah sada berkat si rehna i bas Dibata nari. Jenari negara pe sangat menghargai anak. Maka i bas hak asasi manusia lit i je tertulis hak anak. Ya. E maka iarapken man banta kita kerina, gelah kita nggejapken kuga kin situhuna tanggung jawab selaku orang tua, selaku gereja, bahkan selaku pemerentah, guna mabai anak-anak generasi penerus bangsa enda bagi si ngena iakap Tuhan. Kata si tersinget i bas kitab Injil Matius enda, enda nuriken kerna Jesus masu-masu danak-danak. Yesus memberkati anak-anak dengan menaruh tangannya di atas kepala anak-anak. Ikatakenna i jenda reh piga-piga kalak maba danak-danak man Jesus. Kekelengen ni Tuhan, situhuna ayat enda adalah ayat lanjutan dari ayat sebelumna kerna Jesus ngerana man kalak Parisi gelah ula min ngulihken ndehara. Jadi, adi i bas perikop sebelumna kerna ngulihken ndehara enda, ituriken i je lit kalak Parisi si nungkun man Jesus, "Banci kin iulihken kalak ndeharana?" nina. E maka terusenna berbicara soal pelayanen Tuhan Jesus si masu-masu danak-danak e. Jadi, intina teridah i jenda maka pelayanen demi pelayanen si lakoken Tuhan Jesus Kristus enda mabai kiniulin nandangi kegeluhen manusia, termasuk danak-danak. E maka ikatakenna i jenda jenari reh piga-piga kalak maba danak-danak man Jesus. Piga-piga kalak i jenda memang secara terperinci lenga bo sieteh piga jumlahna. Tapi kemungkinan besar mereka adalah orang tua atau pengasuh anak-anak itu. Ras kemungkinan ka usia anak-anak e kira-kira 2 sampai 3 tahun. Tapi kai si banci ipelajari kita i jenda kerna sura-sura piga-piga kalak si maba anak-anak guna njumpai Jesus i tengah-tengah pelayanen si lakoken Tuhan Yesus pada waktu e? Si pertama adalah si naruhken anak-anak e ia percaya, ia tek nandangi Jesus sumber berkat itu sendiri. Itandaina, ietehna, maka igejapkenna Tuhan Jesus e labo orang yang sembarangan. E maka i tengah-tengah pelayanen Tuhan Jesus reh piga-piga kalak maba anakna guna ipasu-pasu dingen itotoken Tuhan Jesus. Ertina yang pertama, dia tahu siapa Tuhan itu. Siapa Jesus itu? E mekap sekalak si ngasup masu-masu kerina doni enda, termasuk ka pe anak si kitik. Si peduaken, kalak si maba anak-anak enda ngelakoken perbahanen si mehuli. Biasana dah kam kalak si maba kalak ntah pe jelma ku Jesus dahndu, lit kerina pergumulenna. Sakit kah, kesetanen kah, melala perbebenna kah. Tapi ise si ibaba kalak enda, labo kalak si sakit, tapi anak-anak dalam masa pertumbuhan. Enda ngatakenca maka kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, teridah maka i bas kita ndahi Tuhan Jesus ula min hanya terjeng i bas susahta, i bas perbebenta, tapi i bas kita ermeriah ukur, la pe lit sakit penakit, kita maba dirita man Tuhan. Ras enda contoh teladan yang benar selaku orang tua atau pe pengasuh. Ibabana anakna gelah ipasu-pasu Tuhan Jesus. Bagi kata kami ndai, ia yakin, adi menurut aku ia yakin bahwa Yesus enda adalah orang yang luar biasa, Tuhan dan sumber berkat itu. Ras si peteluken sidah kita i jenda, maka i bas padan si ndekah, sekalak bapa masu-masu ntah pe mereken berkat guna ipepaler man anakna ntah pe kempuna. Salah sada enda ilakoken Jakup nandangi e mekap kempuna Epraim ras Manase. Ia melakukan topangan tangan. Jadi kalak enda ngidah maka lit hubungan yang luar biasa. Lanai bo nari soal keluarga ngenca antara bapa dan anak, tapi ia menganggap bahwa Jesus enda melebihi daripada keluarga dan layak untuk memberikan berkat nandangi anak-anakna. Jadi teridah i jenda kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, uga orang tua enda, ntah pe piga-piga kalak enda maba anakna gelah ngaloken pasu-pasu i bas Dibata nari, erkelang-kelangken Tuhan Jesus, gelah itotoken Tuhan Jesus. Sidah kita i jenda kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, reh piga-piga kalak maba danak-danak man Jesus, atena gelah ipasu-pasu dingen itotoken Jesus danak-danak e. Adi berbicara soal berkat, berbicara soal pasu-pasu, enda berbicara soal pemere. Pasu-pasu atau berkat itu identik dengan kekuatan yang datangnya daripada Tuhan. Pasu-pasu atau berkat enda mengarah kepada kebahagiaan dan kesejahteraan. E maka si niarapken orang tua enda labo hanya terjeng ipasu-pasu dalam segi jasmani, tapi ia mengarapkan pasu-pasu dari segi rohani. E maka kesejahteraan, kekuatan, perlindungan si rehna i bas Dibata nari. Tapi si menarik i jenda kekelengen ni Tuhan, maka ajar-ajarna la ia setuju kerna perbahanen kalak si naruhken anak-anak e. E maka iambati ajar-ajar Jesus kalak e. Engkai maka iambatina? Erkite-kiteken iakapna dahin kalak enda kurang sopan, ras banci kataken mengganggu dahin pelayanen Tuhan Yesus. Ras mungkin i bas pemikirenna, ia dahin e dahin sepele. Terganggu, isita waktu Tuhan Jesus hanya untuk perkara-perkara yang kecil. Tapi kai nina Tuhan Jesus? Ngerana, itegurna ajar-ajar e, "Pelepaslah danak-danak e reh ndahi Aku, ola ambati ia, sabap man kalak si bage kap Kinirajan Surga," nina Tuhan man banta. Jadi kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, mungkin pengakapen, mungkin anggapan orang nandangi anak-anak adalah, ya, kelas dua, atau banci kataken labo iperhitungken, ya. I bas, katakenlah kita, Kalak Karo enda pe contohna, kam danak-danak denga anakku, lenga tehndu, lenga angkandu. Bage mungkin pengakap ajar-ajar e. Tapi Jesus justru merespon hal yang berbeda. "Ola ambati anak-anak e reh ndahi Aku, sebab man kalak si bagi enda kap kinirajan Surga." Anak-anak mewarisi kerajaan surga, mendapatkan kehidupan yang kekal. Engkai maka ikataken anak-anak enda mewarisi kinirajan surga, man bana kinirajan surga enda? Erkiteken danak-danak dahndu ia sangat bergantung nandangi orang tua. Ia la banci lepas arah orang tua, bagem ia. Jadi enda me igambarken ketergantungan manusia nandangi Dibata, kesetiaan, kiniteken. Maka kalak si igambarken bagi danak-danak enda ngaloken kinirajan surga erkiteken lit kebergantungenna nandangi Dibata. Bage kam kita enda. Kinirajan surga enda berawal dari iman, kesetiaan nandangi Tuhan Dibata. Si selanjutna maka uga kin akapndu anak-anak? Anak-anak ibarat kertas polos. Ya, kertas putih, suci, tidak bercacat dan tidak bercela. Dahndu adi danak-danak ningen enda la pekulah-kulah, tidak ada kepura-puraan, polos dan tulus. Kalak si bage kap si ngaloken kinirajan surga nakin i bas Pustaka Si Badia enda ikataken. Biak bagi danak-danak enda suci, jujur, tulus, polos. Jadi kuakap kerna ketulusen anak-anak enda, ya, ertina banci kataken la banci ipengaruhi kalak si deban. Contoh bagenda, lit sekalak, katakenlah tukang koperasi pada waktu e. Idahina me sada jabu, rembang je jumpa ia ras anak si empu rumah. E maka nina, "Ja mamak, nakku," nina perkoperasi enda. Lawes ia ku bas. E maka la ndekahsa ndarat ka ia. Nina mamak, mamak la i rumah, nina. Bage me nina. Dahndu ertina kejujuran dan kepolosan ka e. Nina mamak, mamak la i rumah. Berarti me nandena rumah ka e, situhuna. La banci ibuali. Sikap, karakter, jujur, tulus, polos, takut akan Tuhan, bergantung kepada Allah, karakter si bage kap si mewarisi kinirajan surga. E maka kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus teridah i jenda, maka Jesus mperdiateken danak-danak. Aminna pe ia kitik, la iperhitungken kalak si deban, tapi Tuhan melihat orang yang lemah. Tuhan melihat orang yang kecil. E maka percayalah, amin kai si terjadi i bas kegeluhenta, Dibata masu-masu danak-danak nina tema, tapi Dibata juga masu-masu kegeluhenta. Adi sinen ka i bas kitab Ogen, menarik akap kami i jenda, kekelengen ni Tuhan. Enda salah sada kata i bas nubuatan Nabi Jesaya tentang pemulihan bangsa Israel. Pengakap bangsa Israel maka enggo itadingken Dibata bangsa e. Enggo itadingken Tuhan, atau Tuhan enggo nadingken kita, enggo ilupakenNa kita. Engkai maka bage situasina? Bangsa Israel pada waktu e itaban i Babilonia. Tapi kai nina Tuhan ngerana, erkelang-kelangken Nabi Jesaya guna ipeseh man bangsa Israel? Banci kin nande ngelupaken anakna? Banci kin keleng atena man anak ipupusna enda la ilupaken? Ya. Aminna pe nande ngelupaken anakna, tapi Aku la ndigan pe ngelupaken kam kerina. Enda teridah i jenda. Banci kin la keleng atena man anak ipupusna? Aminna pe nande ngelupaken anakna, tapina Aku la ndigan pe ngelupaken kam kerina. Ya, anggapen kalak Israel pada waktu e enggo itadingken Tuhan ia. Tapi Dibata ngerana man Nabi Jesaya guna ipebetehken, lit pagi waktuna masa pemulihan. Wajar akap kami. Secara normal, normal pada umumna, labo mungkin sekalak nande ngelupaken anakna, me bage dage. Adi lit istilah kasih ibu sepanjang jalan, kasih anak sepanjang galah. Kasih ibu tidak terbatas, tapi mungkin kasih anak terbatas. Seorang ibu bisa merawat 10 anak, tapi 10 anak labo tentu ngasup merawat sekalak nande, ntah pe bapa. Tapi aminna pe sekalak nande ngelupaken anakna, melala si idah i jenda. Ya, berita-berita viral kuga perbahanen nande la engkelengi anak, nyata kap kami. Sekalipun e terjadi, lang jarang nge situhuna. Sekalipun e terjadi, ingetlah, Dibata la pernah ngelupaken kam kalak Israel. Dibata la pernah ngelupaken kita. Bagem keleng ate Dibata, bagem keleng ate orang tua nandangi anak secara umum. E maka kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, adi la kita engkelengi anakta, ise nari? Bage ia. Tanggung jawab kita selaku orang tua. E maka kata enda pe jadi sada pengajuk man banta selaku gereja, selaku lembaga, kuga kita bagi nande nandangi anak min ku tengah-tengah kategorial KAKR enda. Engkai maka bage ning kami, gereja min jadi pelopor guna mendukung dahin-dahin kategorial KAKR. Gereja min jadi pelopor guna mperdiateken kesejahteraan guru KAKR. Gereja min jadi pelopor atau kita min jadi pelopor guna ngelitken e me kap ruangen ntah pe kelas ingan erlajar anak KAKR sesuai dengan kelasna. E tugasta. Janah lebih asa si e, kita selaku orang tua min mabai anak-anak i tengah-tengah jabuta guna rembak ras Tuhan. Mabai anak-anak KAKR-ta guna ikut setia i bas dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejanta. Dan ingat, anak itu adalah salah satu berkat daripada Tuhan. Tapi banci arah anak e kita erdohna arah Dibata. Engkai maka bage? Alasenta, tiap PJJ mungkin kita orang tua sentabi kami. Lit dahin-dahin gereja, "Aku eranak kitik." Bage kap ia. Alasen kai kapndu si ban, anak kitik. Padahal kai? Padahal lenga bo kari tentu e bagen ia umpamana. Anak bisa menjadi berkat daripada Tuhan, tapi hati-hati. Ula kari anak e jadi alasan kita ndauh i bas Dibata nari. Melala Moria, melala orang tua. Kitik denga pe anakna ibabana ku gereja, ibabana kegiatan-kegiatan PA, PJJ ras segala macamna. Jadi si ingetlah, baik gereja, baik orang tua, kita ipake Tuhan guna jadi sarana pasu-pasu man kalak si deban. Jadi kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, lit sekalak anak perana idealis konsepna berpikir. Erdalan-dalan ia ku bas sada, ia pajaklah ningen bagi tiga Kabanjahe Berastagi bagelah. Jadi kapndu iidahna lit sekalak nande, imbah pudikenna sada anakna umur 3 tahun, ya, jenari iangkipna ka anakna si kitik kira-kira umur 1 tahun setengah. Ia mengais i lubang sampah guna ngaloken ntah pe ndarami pangan. Enggo banci ibayangken ia sekalak pemulung, ia sekalak si mesera baban geluhna. Guna ncukupken keperlun kegeluhna, ia harus makan dari sisa-sisa makanan orang lain. Rukur anak perana enda. Ikatakenna i bas pusuhna bagenda, "La kuakap payo Dibata enda arih. Engkai maka ipediat Tuhan? Engkai maka Tuhan membiarkan orang yang lemah? Engkai maka lit kalak pemulung? Engkai maka lit kalak si mesera baban geluhna?" Bagem ia rukur jenari turah rawana nandangi Dibata erkiteken akapna Dibata enda la adil. Tapi kekelengen ni Tuhan i bas perenungenna, ia ngerana man Tuhan, katakenlah i bas totona engkai maka sempat terjadi bage, tempa lit si ngerana i bas pusuhna. Ikatakenna bagenda, Enggo kusampati ia, nakku, salu kam. Ndai ngerana ia engkai maka la isampati Tuhan, engkai maka ipediak Tuhan, tapi i bas ia rukur jenari ngerana man Tuhan, tempa Dibata ngerana man bana ngatakenca, "Enggo kusampati ia, janah kusampati ia genduari ateku min arah kam." E maka enggo mulai lit turah rasa, katakenlah, tergugah i bas pusuhna. Berarti aku ipake Tuhan lako nampati ia. Bage ia. Jadi temata genduari enda, Jesus masu-masu danak-danak, ngatakenca, kita orang tua, kita ngawan ni perpulungen, kita gereja, marilah kita jadi saluran berkat nandangi anak-anak e. Jesus masu-masu danak-danak e arah kita min. E maka kai pe keperlun-keperlun anak-anakta kategorial KAKR, marilah sisupport, marilah sidukung, marilah sitotoken pembangunan-pembangunan gedung KAKR, si paksana genduari berproses, sibantu, sisampati arah materi, marilah kita selaku orang tua, carata kita masu-masu anakta, jadilah kita teladan i bas kiniteken perbahanen ras pengeranata. E makana teridah kuga Dibata masu-masu danak-danak. Alu kai? Alu kita. Kai si idah kita arah invokasio kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus? Berekenlah ajar man anakndu maka megah dingen malem atendu ibahanna. Jadi pengarapenta, kita kerina enda rutang guna engkelengi anak-anak generasi muda. Ia me pagi calon-calon pendeta, ia me pagi calon-calon DPR, anggota DPR, ia me pagi calon-calon pertua BPMR, ras segala macamna. Kuga ia mehuli, itentuken arah kita, orang tua, gereja, ras masyarakat. Arah kita me maler pasu-pasu Tuhan. Bagi Tuhan Jesus masu-masu menopang tangan anak-anak si ibaba orang tuana ku Jesus, bage ka me kita enda jadi saluran berkat nandangi kerina anak-anak, khususna KAKR GBKP. Dibata si mpengasup dingen si nampati kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Terpuji gelarNdu Tuhan si Mada Kuasa, si mpengasup kami guna ndalani bagi si ngena ate Tuhan. Pengarapen kami selaku orang tua, gereja, masyarakat, banci nampati kegeluhen anak-anak pada umumna ndalanken si ngena ate Tuhan, pada khususna gereja mampu membimbing, ngajari anak-anak Tuhan reh rembakna man bandu. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ngadap ku Kam. Amin. Perpulungen tedis. Marilah siakuken kinitekenta, rikutken pengakun kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul. Sidengkehken sada persembahen pujin man Tuhan i bas tim ibadah runggun nari. Tuhan. Terpuji Tuhan arah persembahan pujin enda. E maka seh kita ngendesken persembahan pengataken bujur. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. O senina-senina, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung si pepulung persembahenta, rende kita ibabai song leader ras organista. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari. Bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si engkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu pe kami gelohi, tetap ngasup mere man Tuhan. Kuatken lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna. Tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, endesken bunga jole merina. Persembahen ate ngena, bagelah akapNdu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu pe kami gelohi, tetap ngasup mere man Tuhan. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras sapatta, ertoto kita. Bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, Kam enggo nemani kegeluhen kami, Kam enggo masu-masu kami kerina anak-anakNdu i bas kerina pendahin kami si pelain-lain. Persembahen si enggo iendesken ialokenNdulah Tuhan, gelah banci ipakeken gerejaNdu guna dahiken pebelangken Kata Dibata. Ajari Kam pe gerejaNdu i bas makeken persembahen enda guna kemulian gelar Tuhan. Ertoto pe kami man baNdu, o Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, kerna dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah runggun kami enda. La malem ate kami adi la kin endesken kami man baNdu. Subuk kebaktin Minggu, perpulungen jabu-jabu sektor, PA kategorial, ras kerina kegiaten-kegiaten si debanna, si ate kami lakoken kami i bas sada minggu enda ras terusna. Si mada jabu pe ipasu-pasu Tuhan, gelah malem meriah ukurna ngalo-ngalo kerehen perpulungen ni Tuhan. Kami pe kemahenndu Tuhan, si erdahinndu, si enggo muat bagin i bas ndahiken dahin pelayanen, pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, BPMR, pengurus PJJ, pengurus kategorial, koster, ras kerinana Tuhan kami, si muat bagin guna ndahiken dahin pelayanen, pasu-pasundu kami. Berekenndu semangat kininggiten man kami guna ndahiken dahin pelayanen Tuhan. Rikut kerina perpulungenndu Bapa si la ipilihi kami sada persada, pasu-pasu Kam orang tua kami Saitun, berekenndu umur si nggedang man bana, bapa ras nande kami persadakenndu arihna i bas pebelin-belin anak-anak dingen ngepkep anak-anak pe. Rudang-rudang gereja Permata, pasu-pasundu Tuhan, i bas kerina kegiatenna, pendahin, perkuliahen, maka malem atena sukses ia kerina. Anak-anak Tuhan kategorial KAKR. Pasu-pasundu anak-anak Tuhan, khususna KAKR Bapa. Gelah tumbuh kembangna pe mehuli, iarak-arak Tuhan, berekenndu pemeteh hikmat si rehna i bas Kam nari. Gelah tuhu-tuhu Bapa, anak-anak Tuhan i bas kategorial KAKR bertumbuh secara kiniteken. Megiken ajar orang tua, ras ipedauh Tuhan i bas si la mehuli nari. Gereja pe mendukung kerina kegiaten-kegiaten program KAKR. Bapa kami si Mada Kuasa si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto kami man baNdu Tuhan. Nandangi pemerentah kami, negara kami, berekenndu kesehaten hikmat man bana ngaturken negara kami enda bagi si ngena iakap Tuhan. Kerina perangkat ibadah si muat bagin pe, Tuhan si ersemulih, Tuhan si masu-masu. Pasu-pasu Kam perpulungenndu, gelah kami pe ngasup jadi pasu-pasu man kalak si deban. Terpuji gelarNdu Tuhan, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen tedis, seh kita ku bas perpadanen man Dibata. O senina ras turang, enggo icidahken Dibata keleng ateNa man anak-anakta. Kai dage padanta man Dibata i bas ngaloken keleng ateNa e? Mbelin kal sura-sura Dibata nandangi anak-anak si ipelimikenNa man banta, subuk nandangi jabunta, gereja, ras masyarakat. Mari dage sipeteguhi perpadanenta enda, rende kita ibabai song leader ras organista. Bagi keleng ate orang tua, nandangi kita anak. Bagi terang matawari bage, nerangi doni lanai gelap e, bage me pasu-pasu Tuhanta, nandangi kita buah atena. Malem tuhu ban pasu-pasuna. Marilah kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah Kam ku kegeluhenndu sekalak-sekalak. Pebelin-belinlah anak pemere Dibata, ajari dingen tegu-tegu ia bagi si ngena ate Tuhan. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Demi dingen pekena-kena doni enda guna kemulian gelar Bapandu si ni Surga. Dibata tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Salom man banta kerina. Ersimunik kami ngataken bujur kempak Kam, o Bapa. Bas waktu erkiteken kai Tuhan, bere kesempatan man kami guna nehken KataNdu, Bapa. KataNdu si bas Tuhan, o ialoken kami, Tuhan, Kam dageken si peturah, ras si pengasuhNdu kami guna makaikenca, Bapa. Gelah kataNdu nari Tuhan, la tersiap i dingen kami i bas wari si sendah. Ertoto pe kami nandangi kemah Tuhan, maka Kam tetap si masu-masu kesehatenna. Terlebih pemetehna kena kataNdu Bapa, gelah i bas paksana ia ersurak kena kataNdu Tuhan. Banci pe ilakokenna alu lit i bas keriahen ukur, i bas kata paksa pe. Bapa si ni Surga, si bersih nari, si reh mulih kami bas ingan enda nari. ItaruhkenNdu dage kami ku jabu kami alu nehken juah-juahen, jumpa ras keluarga kami kerina lit i bas dame sejahtera. Bujur Bapa,